Masa diolek sama tega. Cakep. Emang lu kenalin gua jawara paling tampan. Kenalin. Siapa? Calon suaminya Vega. Waduh, kayak doang bisa aja lo. Lu siapa? Oh, jadi kan mau kenal gua juga. Emang beli lilin di warung Pemawar. Terus? Lu kenalin gua mantannya Anwar. Oh, Enak aja lu. Lu jangan bilang-bilang di sini, ketahuan kan? Mantannya Anwar. Bener dia mantannya Anwar nih lagi hamil 3 bulan pakai makan rujak. Anwar yang ini. Iya, kenapa ya? Cet, yang modelnya kayak kakung tadi pagi. Oh, Lah, layu. Bang, kalau gitu lu maju aja lawan gua. Wah, lu nantangin gua. Iya, Bang. Eh, Bang, lu bener-bener nantangin gua. Iya. Beli kentang sepikul. Eh, lu nantang gua pukul. Ah, ciuman. Eh, langsung main cipok-cipok aja tuh. Emang apa? Geli. Barang buat gua kan lawan lu. Lu gak lawan gua. Bukan. Kalau begitu lu lawan temen gua nih, Bang. Sakti bukan sembarang sakti. Di mana saktinya? 3 hari 3 malam gak kena nasi. Oh, puasa. Ini hanya gua punya beras. Betul. Minggir. Ah, boleh-boleh balai-balai. Ini nih yang lawan gua. Apa sih, Bang? Gua Buset. Turun musola lu gua kemari. Tolong musola karpet. Eh, Bang, nenek-nenek makan sini.